Iya tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Tu arap tu baka kemari ulih ngenatai ke mayuh agi cherita ngambi ke bisi dinga. Nyadi ngambi kena mayuh muai peluang kena becerita aku ka terus ngenatai ka cerita kitai ke pagi tu. Au aku datai ka nampung ke kita cerita Rimong ba tusun ke 12. Nyadi tusun ke 11 cerita tu leka ka aku naka Rimong ngemansang kediri ke mua ngagai orang ke dipeda sida iya ke tegal kering kurang lebih baka iya dipeda kereja ke digaga orang nya deh dipelaba ke sida iya endang sigi munsuh ka ngenatai kediri ngagai menua sida iya kin. Pia deh ko runding sida Rimong enggau rumah. Tuai Rumah Megung enggau Tuai Rumah Kang tadi. Nyadi Tuai Rumah Megung enggau Tuai Rumah Kang kira sepemeda ngelalai kediri. Enti Rimong tak rebah amat munyi ko utai ke dipadah ke Rimong, dua iko nya mansang ngagai bala sida yakin nikal ngagai bala sida lalu ngemai rari. Nya kebuah enggai bangat jauh kira ulih peda. Ari nya menu dua iko nya ke belalai ngelila ka. Nyadi maya Rimong ke nya udah betunga mua amat enggau orang nya tadi. Kenu ko cherita, dua iko nya amat tak asai ka bira asai ka kemi nganti dia laban tak nangi ke Rimong nya alah. Em nyau takut seduai ke nganti dia ke takut. Kenu ko. Nyo nama deh seduai nya ke nganti dua iko nya ke belaban. Dua seduai tak benung betunga. Peda iya merimong nya udah semak. Tak enda mukai-mukai kenu ko dia mura nya tadi. Tak lalu enda beta enda beampun-ampun nadai betanya ke nama enda betanya ke berita lalu bepantap laban pama orang berani mansang ngagai kitai utai ke baka nya ukai bala kitai endang munsuh ari nya kenu ko sida iya seduai iya lalu betachah dia nya. Tak bendar amat meh seduai iya ke bepantap dia kenu ko nyau baka laban bala mayuh laban seduai tubuh dua nya aja. Kayu ke semak nya tadi endang sigi udah ambih iya ke mesai betih mesai lengan deparang orang nya deh. Kenu ko iya ke semak mua iya. Laban ke ka dambi kena ngaga utai kenul sida ngenduh. Tang taja baka nya agi ke bisi anti iya ke tisi deh ke ba mua iya. Tang maya Rimong ke datai dia, Rimong laban ke ngereja utai ke baka kereja iya nya enggai alah ga Rimong tu deh mantai ke pengering diri. Orang nya alit ati meda. Sapa enda murah tu pia deh ko. Maya ke belaban pia berunding Rimong bekenya meh. Maya ke bepantap bekenya ga iya berunding ke sapa anak orang tu. Tu bendar amat meh seduai nya dia. Kenu ko berengkah hari maya ke seduai nya betemu tadi. Sampai nyu lemai bela enda nemu lelak dua iko tu. Utai ke endur seduai nya bepantap dia amat baka utai ke udah tebang ka endur bumai. Huh utai ke semak nya laban kechit kanan simpung ku kiba simpung kanan kayu kena kayu putus laban ke bela lanjat ka mantap pangan diri. Ku jaku pantap sambal kayu nya meh. Nadai nangi enti kayu mesai lengan mesai betih nya deh. Enti tubuh sepiak nya sigi pantap sambal kayu nya. Narai nangi kayu nya laban gerinti putus. Aa nya kebuah utai dia nyau baka ke tau endur bumai. Nyau tawas kenu ko amat tak nyau bisi semunggo udah tawas baka nya endur dua iko tu bepantap. Nasib enda ngagai sida iya ke belalai nya deh nemu ga orang nyin tadi pen nemu ngena ngerari ke nempu kia laban nemu bala bisi dia nya enda ngkechit kia sing ngkechit kin skin kin skin jauh sejauh nya kebuah utai dia nyau padang. Kenu ko. Nyo nyu besai ya utai ke alai nyu bisi utai pama bisi semunggo tu. Nyampau nya tang seduai iya bela enda tulih ke pangan diri. Nyadi seduai baka nya mega tak enda nemu lelak. Nya. Nyau puas bepantap sebelah kampung baka nya deh. Nyau ambih baka ke tebang orang utai sebelah nya seduai pun ngkechit ke sungai ga. Nyadi ngkechit seduai nya ke sungai kenu ko amat tak baka endur udok ke ngenan keruh magang ai. Endur seduai nya ke ngetan ke diri empu. Batu iya ke bemesai amat ke bemesai tubuh kitai mesai baka mesai sintung iya ke bisi dipeda nadai nya dekail-kail enggau kaki ukai te kail ke bukai nya kail sipak ngagai pangan diri pama manti kena gulok nya pia deh ko tang seduai tu bela tegal deh pama siko nya nyipak ke batu ngagai pangan diri ke bisi mesai sintung deh nadai nya. Ulih tenang siko nya ke bukai baka kitai ke nendang bua enda pedih kaki seduai tak bela negal nya kedua-dua. Kenu ko cherita nya ke engka batu ke bisi ba sungai nya endur seduai nya ke bepantap belaban deh nadai agi batu ke besai-besai ambih din terengkah da bukai da magang ko nya betugung ke bukai laban nya tenang-tenang ke bukai magang uhh nya. Utai ke rengka endur dua iko tu ke bepantap. Sepi diri enda alah meh bepantap enggau duku enda ulih. Selit ke duku seduai seduai perlu bibat. Kenu ko ki deh sepi pia deh ko rimung. Empai nemu aku rimung ditu. Pia deh ko Rimung bejako tadi. Seduai ke nyu bibat tadi. Nyu nyakap diri Rimung. Laban nya udah bendar. Udah lama dua iko nya ku udah bibat. Madah ke iya empai nemu aku Rimung. Pia deh ko. Nyadi siko nya enda nyakap munyi nya tak majak ngelaban. Kenu ko cherita. Seduai ke bibat tak amat tak nyau baka pegung ikan kerangan dia. Endur seduai ke bibat laban kaki seduai. Ukai main-main sekali seduai ngendit kaki ngagai kerangan dia amat tak ngeruang kerangan nya. Pama nya diketik ke dini enda besai baka bekau changkul. Nya sekali ngindit ngendit kaki ngagai kerangan. Nya ukai teberapa kali ngendit kaki endur ngenanam diri deh. Kenu ko. Nya nya kebuah nyu baka pegung bekau endur seduai nya dia. Kenu ko nyu puas seduai nya dia mindah ke bukai ke nyu dalam deh ai dia nyu mindah ke bukai nyu bekenya ga amat tak nadai meruan manah sungai nya laban seduai nyu keruh ai meda bekenya engkechit baru seduai nya ke pantai tadi belaban baru sebelah pantai enda ga talah pangan diri tu enda ngena duko sekali tu tak bela ngena jari laban duko seduai sama ngasai bisi kena pangan diri. Tang meh nadai asai baka kena da pantap. Nyamai agi ngena jari pia deh ko seduai tu tadi. Nyau ke puas puas seduai ke bepantap enggau pangan diri baka nya utai tak enggai nyadi nyadi. Nadai talah pangan diri. Ari penyuh umbas iya kenu ko sida ke ngelila ke nya tadi. Meda utai nya ke balat amat baka nya. Bala orang nya. Bisi meniga au bisi ngempat iko ke ngelila ke kaban iya ke belaban enggau rimong tadi deh. Laban meda laban rimong nya amat balat amat ga kurang lebih. Nyau getar getar sida ke empat iko nyau teruyap aja kayu ke endur sida ke belalai tadi uji te belalai ba kayu besai. Enda iya beteguyap tang nya tak belalai ba kayu ke mit. Kenu ko cherita tak enda berasai. Sirat sida nya tak basah. Nyadi enda meh sida nemu nama kebuah sirat nya basah. Kumbai laban peluh takut meh nya sida ke ngelila nya dia. Tang meh nya basah mega sirat ko. Angka nya nya peluh ngelila ke dua iko nya bai ati takut. Di enda utai nya baka ke digusak pun kayu endur sida ke belalai. Nyadi bala rimung dua iko nya aja ke begetar entara. Megung enggau Akang nya orang bukai enda meda jauh kin laban Megung enggau Akang ke enggau nyubuk dua iko je ngelila ari engka ke ulih endur seduai meda kenu ko nya kebuah seduai aja ke ulih meda Rimung enggau dua iko nya enggau orang nya ke belaban. Tang nyau lama kelama kenu ko seduai nya belaban nyu ukai ba emperan aja. Nyau niki ke atas ke atas nya baru bala sida megung ke bukai bela meda. Amat tak baka ke pansa kudi. Ba kayu ke mesai besai meh nya ke sebelah atas nya deh endur seduai nya bibat enggau pangan diri. Nyau begulung king ping aping nama begiling aping seduai iya. Kenu ko sebelah ari ari atas nya bebelat ke baruh. Kayu ke kena gulu seduai iya. Iya ke mesai lengan mesai betih nya laban tadi dipantap diatu kena gulu seduai iya. Nadai nya jelepik-jelepik nya. Amat tegal dua iko tu. Kenu ko sida ke meda antu sapa enda meh orang ke belaban enggau rimung nya. Nya anang-anang nya antu. Enti nya mensia baka kitai tu enda nyetan laban rimung. Pia deh ko sida iya nyadi tu tak pama enda hari tu penyuka malam. Enda betulih ke pangan diri. Pia deh ko seduai nya tadi. Nyadi kenu ko cherita nyau enda entu dipeda nyau udah tabur sepepat seduai bela enda talah ke pangan diri. Dia meh orang nya tadi lalu bejaku, Unggal enda nyamai bebunuh, bepantap, bibat utai ke nadai entu dipeda. Enda lah mata empeleman agi. Enda temu kitai ke kering enggau tegal. Nyadi, tak nganti ari tawas pegila. Ngetu dulu tuah. Pia deh ko orang nya tadi bejako enggau Rimong. Neh, tak barang ke dek meh unggal. Ati ngetu baik dek ngetu, aku tu tak ni ko dek aja. Laban sigi enda kala surut ke munsuh aku tu. Tiap kali betemu enggau munsuh, sigi nadai nyebut jaku surut. Nya kebuah mansang sigi ka ngiga utai ke tangkup. Enda nemu utai ke berat enggau lempung. Bayak pedih enggau mal, tusah enggau senang sigi laban aja. Enda kala ninga-ninga ke tugau. Pia deko Rimong bejako. Kenu ko cherita nyadi seduai iya bela nudok kediri dia. Amat maya ke nudok kediri dua iko tu nadai ngutik-ngutik, nadai nipu-nipu, nadai ngayah ke pangan diri. Bela dudok besengah baka nya aja. Kenu ko dua iko tu maya ke dudok enta ba sungai nyadi bela ngirup ai sungai dia. Nadai makai utai nya. Tang bela nyurut ke ai sungai nya. No. Amat enda pantap ke seduai. Seduai enda ngachau bala orang kin kitu laban Rimong pen empai meda bala iya ke bisi ngelalai kediri tadi deh laban udah belalai enda dipeda tadi maya ke nyubok dipeda tang udah belalai maya seduai ke belaban tadi bepantap enda Rimong ibuh ke nya laban tu hari penyemalam Rimong pan sigi nadai ka ngachau orang nyin sigi keran ka nemu ka Iya ketegal kering nya aja. Pia deh ko semadi nya udah temu baru gila orang bukai. Nyadi pia mega orang nya tadi laban meda munsuh nya siko aja iya sigi bama amat ka ngelaban munsuh nya ka ngelaban rimong deh siko nya. Nyadi utai nya enda alah kati ku enggau nganti hari ke tawas hari siti endur seduai ka berengkah bibat baru. Kenu ko bela enda tinduk seduai enggai pangan diri nipu deh. Iya enti ti kitai tinduk sigi mati leba orang ke baka nya deh. Nya kebuah enggai tinduk bela dugau-dugau dia tang memanah enda bela enda belaban dua iko tu. Kenu ko cherita. Nyadi laban hari ke nyau malam dinga tak nadai agi utai ke kayu ke chundung kin kitu utai ke bemunyi ke setak aja nadai agi. Nadai dedinga megung enggau akang nya tadi. Mati duap kerimung enda temu. Nyadi dua iko nya kenu ko cherita lalu mulai kediri ngagai endur bala sida ke nganti. Nyadi dua iko nya becherita anang guai rari kitai laban rimung empai temu mati enggau idup. Sema rimung nya udah temu kitai mati tawas pegila laban hari malam utai nya bela nadai munyi agi. Enda nemu sapa mati sapa idup tang utai nya bela nadai munyi. Nganti ari tawas rimung nadai ayan agi baru kitai rari. Laban pama rimung mati orang nya sigi enda alah laban. Pia deh ko Megong enggau Akang bejako enggau bala sida din. Bah baka ni ke rimung deh deh peda seduai tadi deh. Iya ke belaban enggau orang nyin kati ulih bisi jalai peda. Nya enda temu nya. Pia deh ko seduai bela empai deh peda. Orang nyin pen tegal rimung pen enda ga kurang. Nyadi ke mati enggau idup bela empai temu laban nyu enda deh peda tumbuh tak sunyi. Sapa seduai ke mati enda temu. Pia deh ko Meguang enggau Akang. Apu. Berasai manti tak rimuang mati deh. Nadai meh pengawa kitai tu. Enda mujur. Pia deh ko sida nya bejako. Kenu ko cherita nya nadai ku enggau meh. Enti iya udah enda mujur. Nyadi sida iya bela ngelalai kediri nganti ari ketawas. Nyadi pia mega bala orang nya iya ke belalai ba tisi enti laban nadai utai didinga. Maya ke agi meda tadi amat tak nyut betekuyap kayu laban ke takut enggai ke rimung nya tang kechit kiya lalu meda sida lalu mantap deh. Nya kebuah nyu begetar tang hari nyu malam sida nya nadai agi ngetal baka nya nadai ditemu udah nadai dipeda nama ti ngasuh getal. Ha nya iya. Nyadi ne tak enti aja bala seduai sida iya nadai munyi. Orang ke ngelaban bala sida enti nadai munyi. Sekali kenu ko cherita tak kerebak tawas ari dia meh seduai iya bela beperening ngagai pangan diri bela agi dugau-dugau enda tinduk. Kenu ko nya nadai ngira rapal nya. Bela udah ngirup ai sungai dia tadi. Nyadi seduai pan bah unggal. Udah terang tu. Sigi ngamat ke jaku kemari aku. Pama utai empai ulih empai tembu, aku sigi enda meleka. Pia deka Rimong, manah nya unggal. Kitai baka nya meh. Nya baru kitai bisi peransang. Nya baru kitai raja berani enda betipu enda ngambi ulih ba pangan diri lebuh maya ke ngetu. Kitai endang sigi amat kering amat tegal. Endang sigi bekenya bebunuh nadai ka nipu-nipu pangan diri. Pama kitai bulih pala iya kitai enda ngena chara tipu begitu orang ke kering tegal nya baru kitai berita ulih bulih orang ke tegal enggau chara ke betul. Pia deh ko orang nya. Nyadi enti bekenya unggal berengkah baru metua. Pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita seduai bela angkat. Sekali tu seduai bela enda ngena duko. Laban udah ngasai ke kemari deh ngena duko bela enda tulih pangan diri. Nyadi sekali tu tak nganjung diri bibat aja. Kenu ko cherita endur seduai bibat enda ke seduai agi bukit agi nyau ba emperan dia. Emperan nya pan bekenya ga. Nyau baka kulam berindik kaki seduai. Laban peluh seduai ke nyau sehari-hari nya nyau tinggi mata panas nyau datai ke tengah hari bela enda tulih ke pangan diri. Bendar lalu iko tu belaban enggau pangan diri. Kenu ko cherita dia meh orang nya tadi lalu bejaku enggau Rimong nyadi unggal. Ngetu dulu tua. Pama ka pengelama aku tu udah bejalai sebelah tanah, sebelah kampung begiga ke menua iya ke ka endur aku nguji kediri. Bedau kala aku temu ke orang baka de tu enggau. Nya kebuah tu nyamai ngetu dulu. Pia deh ko. Orang nya bejaku enggau Rimong. Bah lapa deh unggal. Kati asai nyau berat. Enda unggal. Berat enda sigi amat berat. Tang aku nadai kala ngasai ke utai asai tu. Nya kebuah aku mai ngetu. Nyamai ga enti tua tu udah nemu sapa pangan diri. Udah tu baru tua. Bambih ke seput unggal. Enda kala umur aku tu udah dek ke meda umur aku tu diatu. Baru iya meh aku tu temu ke orang ke bangat pama baka dek tu unggal. Gamal dek tak agi nembiak amat. Tang medi tu nyau baka ke laban antu, baka laban orang panggau. Pia deh ko orang nya bejako enggau Rimong kenu ko. Nyadi Rimong lalu nyaut dah au enti ngetu ku deh unggal ngetu ga aku sigi enda ngambi ulih ba orang ke nyau lelak angka deh nyau lelak nyau enda dapat. Rapal unggal. Nganti deh rapat makai dulu ngiga utai dempa nama utai ke bisi. Aku bisi meda bala deh kemari. Tang meh nadai deh peda saritu. Asuh ngiga utai ke dempa enggau ngambi ke deh kering agi tulang. Aku enda ibuh. Enda makai enti orang mai bebunuh ka aku kenyang aku unggal pama deh bai orang bebunuh. Pia deh ku Rimong. Enda unggal. Ukai rapal aku tu. Aku munyi dik nya meh. Tang meh tu tak lain asai utai tu sepi aku. Berat enda da tu. Enda kala beketu. Pia deh ko orang nya tadi. Nyadi seduai pan sama ngetu. Kenu ko cherita. Dia meh Rimong lalu nanya bah enti dik ngemai ngetu unggal. Dik ga ka nemu aku. Ka betanya ke sapa pangan diri. Enggai nyadi timpau enggau. Dik madah ke nama diri. Sapa nama dik ari ni menua dik. Ngambi aku ke nyamai nemu. Pia deh ko orang nya tadi bejako enggau. Ko Rimong bejako enggau orang nya. Nyadi kenu ko cherita orang nya lalu nyaut enda baka nya unggal aku ke dulu nanya ke nama dek tadi. Padah meh aku nitih ke pia enti aku dulu nanya mesti dek ka nyaut. Enti dek dulu nanya aku, aku meh nyaut. Pia deh ko orang nya. Au enti dek ka nemu nama aku, aku Rimong unggal. Nyadi asal menua apai indai aku ari Kepuas pia deh ko Rimong bejako. Au au Rimong enda kala ninga nama nya amat pama meh orang ke nama Rimong enti beketu. Nyu baka orang Panggau laban pia deh ko orang nya bejako enggau iya. Nyah unggal, aku udah madah ke nama diri. Udah disebut ari menua apai indai aku udah temu. Nyadi, sapa nama deh unggal? Ari ni asal menua deh. Pia deh ko Rimong ke nanya iya. Au Rimong, dek ke udah madah aku sigi enda bula ke jaku. Nyadi nama aku Bugat, asal menua apai indai aku ari Entabai. Pia deh ko Bugat nya tadi. Nyadi kenu ko cherita Rimong lalu enda bejaku agi. Nadai mansut ke jaku seleka. Iya lalu tegenung bisi enda ati ka merap orang nya tang empai mutus ka merap orang nya tadi. Iya enda bejaku lalu merening mata enggau mua orang ke nama Bugat nya. Ingat amat iya pesan orang suba. Kenu ko cherita, meda iya tak tegenung lama enda bejako. Bah, lapa deh unggal. Nama dek tak tegenung baka empelekung ke mabuk keruh tak ngetu dek baka puyu ke mabuk ambuh. Bisi utai ke enda nyamai dinga dek. Pia deh ko orang nya nyadi rimung tadi lama enda nyaut. Merening agi merening mua siko nya ari kaki sampai ke pala ari pala sampai ke kaki. Nyau ke puas iya. Nya baru Rimong bejako. Au pia deh ko Rimong. Aku nyong teketu ninga dek madah ke nama enggau menua diri. Laban enda ku ibuh nemu nama dek. Dek nyebut menua dek nya. Enti kiya ukai menua munsuh endang sigi kitai Iban magang. Nama dik tu Iban dik tu unggal. Pia deh ko Rimong, nah Iban mah aku tu. Sapa agi deh. Jarang orang kena nemu aku tu ba Entabai sebelah Entabai. Pia deh ko Bugat tadi bejako kenu ko cherita. Aku enda nemu Entabai Entabai ni Entabai ni tu nemu bisi Entabai bukai kah anak ke nemu iya tu nyebut rempu ari Entabai asal aki ini nya ku iya tu. Nyadi enti bekenya unggal au Iban ditu ukai munsuh meh aku tu Iban unggal. Tang utai ke ngasuh aku balat enda ngetu nyu enda tepansut ke jaku lebuh maya dek nyebut nama diri. Laban bisi ga aku tu kala dipadah ke orang unggal. Enti betemu enggau orang ke nama Bugat sigi enda tau delaban nya. Enda tau bemunsuh. Nya orang ke nyadi tawing kaling aku ke dudi hari pengila lusa, ku orang ke madah ke aku. Pia deh ko Rimong. Nyadi Bugat tu laban nadai dipadah ke orang baka nya. Ba mimpi nadai. Semina Rimong tu aja ke bisi dipadah ke orang enda tau bemunsuh enggau orang ke nama Bugat. Nyadi Bugat nadai dipadah ke orang enda tau bemunsuh enggau orang ke nama Rimong. Nyadi pikir Bugat tu tadi kada enda ensepik utai enda alah nya. Lalu ka ngambu kitai kaban amat meh nya bela Iban tang iya udah ka bebunuh ka belaban enggau aku. Tang tu ensepik utai enda alai lalu ngamai ngumbai kitai tu kaban iya. Pia deko runding tudah Bugat nya tadi. Nyadi Bugat tu ka nemu amat amat nama sapa iya tu ke bendar iya. Pia deko Bugat. Bugat lalu nanya baru laban kena puas ati. Bugat lalu nanya iya. Unggal Rimong. Au. Manah amat meh penemu de nya. Enti amat munyi ku de orang ke nama Bugat ke kaban ke tawing enggau de begulai. Betul penemu de nya. Tang aku enggai enda nemu unggal. Ngambika utai nya nyamai agi nyentuk agi dedinga. Pia deko Bugat nanya. Nyadi kenu ko cherita Rimong bedau nyaut nya maya nya seduai sigi udah beduduk manah nyau berandau dia meh bala sida Megung bala sida Akang tu tadi laban ka meda. Nama pengawa dua iko nya laban tadi agi udah bisi ke nya pantap hari pagi bebunuh belaban tang tu nyu ngetu pia sida lalu nikal kiak baru ka ngelila ke nya. Sekali meh sida iya meda dua iko nya nyau udah berandau manah nadai bebunuh nadai bepantap nadai bibat dia meh sida nya lalu mansang kiak magang-magang. Kenu ko cherita nya apu. Pia deh ko Bugat au mayuh bala deh pia unggal ka kini kita tu deh. Uhh. Kebendar iya kami tu ka bebalas ke pemati apai aku suba ke dibunuh munsuh ke tunga menua kitu. Tang sebedau datai di ba menua munsuh nyu dulu betemu kita ditu aku kira kita tu meh orang ke munuh apai aku. Tang meh aku nyu ninga nama de nya. Ari nya aku pechaya ke ukai kita tu meh. Kita tu enti nitih ke iya endang sigi orang ke dasuh orang ke bekaban enggau aku. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita Bugat lalu nyebut baru udah bala nya ke datai dia. Lalu empai disaut deh jaku ku tadi unggal. Sapa ke madah ari ni deh ke bangat enda lah laban beketu. Tentu deh tu ukai orang sengapa. Tentu bisi orang ke mantu nulung mandung deh. Enti iya orang sengapa nadai kala aku betemu utai ke bangat berat beketu. Pia deh ku Bugat. Nyadi Rimong lalu bejaku, Bah, enti deka nemu unggal, dini enu aku bulih pengering penegal ke baka tu lalu sapa ke madah ke aku orang ke nama Bugat nyadi ke kaban aku ke dudi hari pegila lusa. Nyadi kami tu suba bela anak biak unggal begulai laban ke ngenang ke apai indai kami udah tipu munsuh tunga ke menua kitu. Ka nguji bebalas ke nya sekali tepeda ke munsuh kering tegal besai rangkal unggal kurang lebih baka rangkal dik nya tak kering amat dipeda. Enda jauh ari tu. Endur kami tetemu ke bala tepeda ke bala munsuh nya suba. Dia meh kami lalu ngerari kediri laban agi nembiak aku maya nya. Enda alah laban orang nya ngagai kami nyadi bala aku ke bukai suba. Nya meh sida nya deh. Bala sida Pungo, sida Rudan, sida Ikum, sida Manja nyau ngelari kediri dulu. Aku tinggal suba tak labuh aku ngagai lubang lubang kebung, lubang gua. Nyau ka mati patah kaki aku. Sekali meh aku tak bemimpi tinduk ba lubang gua. Depadah ku orang nya enda patah kaki lalu dibai pulai ke rumah. Nyadi orang nya lalu. Madah ka aku nya meh menua Panggau. Orang ke nya ke madah ka aku mesan aku. Enti betemu enggau orang ke nama Bugat, anang bemunsuh enggau iya laban iya nya siku ari orang ke sama bela udah datai ke Panggau baka aku tu. Pia deka orang nya bejaku enggau aku. Eh. Ari nya meh aku tu nemu orang ke nama Bugat nya enda tau enggau belaban, enda tau enggau bemunsuh. Pia deka Rimong. Nyadi sida tuai rumah Megung enggau bala bakih iya tuai rumah Kang kenu ko cherita enggau bala bakih iya nya tadi. Enda kala deh tusi ke Rimong utai ke pekenya. Tang dia endo sida nemu. Apu. Pia deh ko sida iya. Patut migat Rimong tu tak kering. Nyu nyerego bulu sida iya. Ninga Rimong te nyebut rempu udah ke Panggau. Dalam mimpi. Ya. Nyu nyerego bulu pego sida iya. Patut meh Rimong tu tak kering, tak nadai alah laban orang. Amat patut meh tu dangkat ke nyadi raja berani Rimong tu ti pia. Tau udah ke Panggau dini nya alah laban deh. Pia deh ko sida ke ninga. Nyadi Bugat lalu bejako. Enti baka nya cherita deh unggal enda bula meh nya. Aku tu udah meh debai orang ke Panggau dalam mimpi. Nyadi nadai tau orang nadai madah ka aku sapa-sapa orang ke enggau aku bekaban ke enda tau enggau bebunuh enda tau enggau bemunsuh tang aku amat udah kin. Enti berita ke debai dei baka nya amat menyau enggau aku tu udah meh datai ke Panggau dalam mimpi. Nyadi ukai orang bukai sekaban kitai tu agi ke sama bansa enti baka tu baru kitai bemunsuh. Pia deh ko. Bugat anang musuh, anang bunuh, anang pantap. Ukai orang bukai, sama bansa, sama bela udah nemuai ke Panggau. Nyadi tau kaban. Nyadi aku tu datai kitu bekenya munggal laban ninga berita orang ke menua tu iya ke bisi kering munsuh ditu tegal. Nyadi nya lalu empai bisi kala ulih laban orang. Kenu ko orang ke selalu ngachau ngerigau dini-dini menua pama enda alah sigi orang nya. Datai nyadi aku tu nguji ka ngiga kia nyu betul amat betemu ngudik ditu. Nyadi tuju kitai tu bela sama kia meh nya. Pia deh ko Bugat. Nyadi Bugat lalu ngangau ke bala iya nya tadi. Kenu ko nya kangau kia bala iya nyadi bala iya lalu ngenatai kediri kia sida Intai, sida Kinyuk, sida Anting. Kenu ko. Tak datai begulai enggau Bugat kia magang-magang. Nyoo nama deh datai dia sida nyu gaga begulai enggau pangan diri. Nyu bekelala dia. Kenu ko cherita bayak meh nya nyu nambah meh orang ketegal kering begulai enggau kitai ditu. Pia deh ko nya nyadi sida gaga amat. Kenu ko udah begulai dia. Nyadi pejalai sida tu. Endang sigi sama tuju nya laban bendar lama udah pantap dia sida perlu ngetu lalu begulai dia langkau ngaga nganti hari bukai ka ngambi ke menua hari begulai dia eh enggai ke belala begulai udah nya baru ka ngiga munsuh iya ke kala nipu sida tu ke maya begiga suba. Tuju sida tu endang sigi sama. Kenu ko cherita Sida iya begulai dia, ngetu dia, nganti hari siti endur sida bejalai jam kitai pe nganti uhh maya bukai endur ngenatai ke tusun ke 13. Nyadi peninga au cherita Rimong ba tusun ke 12 leka kitai ditu au nyadi tusun ke. 13 dinga kitai baru enti ulih angkat lemai legi ga enti nadai cerita bukai dikena tai tang ditu bisi cerita empai abih asai ku uhh meda bakai legi au aku nampung kita cerita tu nyadi sekali tu kira leka ke ditu nyadi arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.